Tipra Motha join করছে তাদের জানাই স্বাগতম। যারা বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথা জয়েন করছে তাদের জানাই স্বাগতম। Bubagra long live. Tipra Motha long live. Belai hambai jotono no. Tini Panmua VC under hwnkhe 9 Halhali Asrambari. Tini o Panmua VC o chini 22 family ni 78 voter nini BJP, erpore CPM party yakarwi tini chini Tipra Motha o borok phai sok paikha, phai hap paikha chini thansa ni mari o. Aboni bagwi ang mo 9 Halhali Asrambari ni khoroksa MDC wngwi ang tini ani yak baithang bono borokno je 22 family ni 78 voter no ang lamsokha. Belai kheno tongthokmani kok kwlaio, karon hwnkhe turuk turuk je tini je phainai rok, baksa chini Hindustani bosongni borok bo tongo, hwnkhe te tamhinani te kubuni bosongni borok bo tongo, especially tini hwnkhe chini Hindustan bosongni borok no bisi kwbang. Aboni bagwi borokni bai kok sawi sai mankha, borokni je aswk din romwi je borok je agio borok je party khai tongmani, o party khai tongmani o borok kuno sujog subida maya, bongno je kuno meeting misil wngkha simi tlang thangjago gari o kawi, kintu o je kuno sujog subida ba manwi hwnwi phai phuru khe borok bakjak ya je koyekjona je mo VC o je lead khai tongnai rok borok simi no naharwi chai pai pai khe hwnwi borok bai sama khna kha. Aboni bagwi borok o party o tongna muchungjak liya, o party no yakarwi tini Tipra Motha o bana phai rw phaikha. Abo hai kheno chini sal brum brum no chini tamhinani abo joining soba ba chini lamsongmani panda chwng abo khlai tongo. Kha khaio chini je VC election, village committee election ni swkang no ani je 9 Halhali Asrambari ni je constituency ni joto kubuni party o je tong tongmani o borok rokno ang kha khaio hamjakmani bisingtwi tei sujog subida rimani bisingtwi chini party o bongno ang twi phaibai mano hinwi. Karon hwnkhe turuk turuk mo hai kheno joining soba khaimani bisingtwi chwng feedback bo kaham no manwi tongo. Chini bubagra no borok hamjago, bubagra no simi no tabuk ekmatro asa hinwi borok sao je bubagra no kuno kisu khlai ri mansinai, abo hai asa rok nukjago borok. Aboni bagwi bongno bo belai khe hambai ma rio, tei borokno chwng tini Tipra Mothani wngwi lamsokha. Tini o lamsokma pandao chini 45 block committee ni president chini Mwchang Topon tongo, chini TWF ni district ni vice president chini borom gwnangjwk madam Radharani tongo, chini VC ni vice chairman Arun, gaite chini Chaudhary rok tongo, borok bai jotono belai belai khe hambai.